Emwi gha fi ọmwa egbe gbe do, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ ne a dian kevbe. Ibuẹ, ọ na tie aro ne ọ to ghe ma mwẹ. A wa khama ẹre ne u ya miẹn iran eva, bi na wa wo ezu media. Eje. Kpọsi ẹre. Ade, uwẹ tama ẹre wẹ mẹ ọ tama uwẹ. Mẹ i ru egbe vberriọ nuẹn, wẹ ma trust mẹ. Ah, gbe te wọ mwẹ o. Ade, a gele wẹ na tie, Osa ro wẹ mwẹ wẹ. Na wo wo, ẹki na wẹ eva, na eva do wu. I te gbe ẹre ni, you know, Osa ro wẹ mwẹ. I ma ni ghi rẹn. Rhunmwuda, ebo eni scam, scam nọ. Ade, Ade, unu ka bọ wẹ. Wa ghe ba ọvbokhan okhuo ni, ọ ya ke owo fua. Wẹ rẹn de te vbe ibiẹ ọe tama ẹre ne ọ do gualọ okhuo vbe dia, ne ọ na gu wẹ guan. Owẹ ghe, ne u dẹgbe rhie ẹghẹ nẹ. Erriọ gha mu wẹ, mẹ te ọvbọ si mẹ wẹ hin. Osa rọ yin wa rhie wẹ vbe John. Ẹ, ọghọ ni. A i rhie gha mu wẹ. Ọ ma tama mwẹ emwi rhọkpa. Aro ne ọ nọ mwẹ da wẹ, wa rro aro mẹ bẹghe. Aro suẹn ni ọkpa. Kọ, do asọn ẹghẹ ya. A i ke do miẹn wẹ. Oye. Iyo o. Iye. Ọwọ vbe fo vbọ ni. Sẹmẹ ẹmẹ dẹ. Make sure tie mwẹ o. Ye. This was a park. Oye. Baba rẹ wẹ zo. Yo, vbe mwẹ. Oye. Ẹ wo mi ọvbokhan. Ọ vbe mwẹ. Oye. Iye. Sẹmẹ a e. Deo, khian ye ki na, evbare rhọkpa ghi rre owa na. Ovbi ẹghẹ Jesu wa vbe, a la ẹmwẹ iyeke. Ne ọ yan mwẹ egbe ma na Jesu wa ye yi, ọ lovbiẹ vbe owa ovbi. Egbe ma sẹsẹ. Ẹ o, ọni wa gbe. Jesu wa vbiẹ vbe ogieva gie owo na. Ọ rẹn vbo ni. Wẹ ne iye na vbe aro nian wẹ, ovbe ne Jesu wa vbiẹ vbe ogieva gie owo na. Ẹ, abọ kẹkan nọ. Wẹ ma, u ma ho vbe jọ ọkhan ni hanmwa. Ẹ o, Jesu wa hanmwa, ọ hanmwa te ọ tama mwẹ, emwi ọkpa nọ ye tama mwẹ. Wẹ ghi tobọ wẹ ya ya wẹ ne ọ ma rẹn kakabọ vbe ẹse, ne u nọ ọta sẹ. Ọ ma nọ yan, ya kẹkire ya ru vbene u khare na. Jesu a. A deghẹ ọ ma vbe khọn ruẹn, ẹwẹ rre. Sokpan wa ghẹ gu mwẹ miẹn akọn ovbi ẹvbo emwi nian. I gha miẹn akọn ovbi ẹvbo emwi nian. Ọ khin vbe a rre ma yan. Esusu gualọ gualọ ma gha gbe owa na. Wa i kọ ni nọ. Ide. Wẹ rinmwian la wowo. Ne I gu wẹ rinmwian. Wẹ emwi ne uwẹ gẹ ni, wẹ emwi ne ọ pass through vbe ẹghẹ na nọ. Wẹ. Ọnise na, eni ọ yi mẹ rre na, ọ la wowo, gu wẹ rinmwian. Gẹ, ovbi ne ima ta. I ru ẹmwẹ Adesuwa, okhuo ne a rhie eni ọ yi. La wowo. Wẹ jaju wẹ wẹ mọ. Ọ hian orhu yẹn ne u mu ye owa ẹ. Ya miẹn ọnii. Gẹ, ẹ i mu invite ọnii, ọ tobọ a dee, ọnii kpa nẹ nodẹ, vbene wa kpa ni wẹ egbe dee. And she's gone, she's gone forever. Ẹ i wẹ egbe dee. Okhuo ne a rhie eni a dee yi, la wowo, wẹ rinmwian. Ọma. Ya gu ẹre gu ẹre guan. Ọnii do rhie ọmọ ẹta yi o. Ẹmwẹ nẹ rhie ọmọ ẹta yi. Ọ sẹ wa eva khin na, irẹn wọ rhie ọmọ ẹta yi. U gha gu ẹre guan, ẹmwẹ nẹ danmwẹ ruẹ. Hanmwa ba, iran mwa. Lahọ ovbi mwẹ, wẹ rẹn ghe okhuo hanmwa, ẹ i mwẹ eke ne ọ yan ye obọ gu ẹko sẹ, uki eva, evba ni ọ yan sẹtin gu ẹre sẹ. Erriọ vbe ye ne ọmwa ke ọmwa ne ọ uyinmwẹ ne uwa mwẹ. Ẹ ya sẹ a, wa eke ne ọmwa ni rhirhi ra rhie te uyinmwẹ ni tọ ye. Emwi ne I yọ na tama ruẹ na, u gha rẹn vbe uhanmwa ne u la vbe ne u gu mwẹ rẹn. Vbene ọ ma re vẹ ne ọmwa rhọkpa rẹn na, ne imẹ na rẹn vbene I khian khian rẹn. La wo wo. Ma ye, ne I khama, ke eva, ọ wa gba na. I ma miẹn menstruation mwẹ. Adesuwa. Period mwẹ. Ọgba wo. Awẹ, dọan ne u hanmwa na. Everything hanmwa, Osa rrọọ nọ nẹ. Ọ wẹ irẹn gha rrie mwẹ. Ọ wẹ irẹn gha rrie mwẹ. Wẹ tama ẹn nẹ. Ẹ o ye, mẹ gha mẹ wẹ ne I ka rrie ẹghẹ yọ. Wẹ ne u rrie ẹghẹ yọ nẹ. Na wo mwẹ, wa tama ẹn ne irẹn miẹn eke na vbe ya tama erha vbe iye. Na ghi rẹn vbene a khian wẹ, de te iran ghi do miẹn erha, iran ghi mu igho yu ọvbo, na ghi rẹn ne a khian ru. Lahọ. Ọ ma ye, a tama ẹn, a ye owian wa wẹ, a tama ẹn. Wẹ ne u tama ẹn. Irẹn Osa rrọọ, a sẹtin gba ru. Do ya le evbare na ne ọ ye ra. Iye dẹ ti lele ya lele. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹ ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe. Wẹ na guan vbe rẹ? Hẹn? Yẹ. Wọ okhuo ne imẹ wẹ mọ rẹn. I ma wẹ mwẹ ne uwẹ gua kan na. Ota agbọn na ya fẹfẹ. Wẹ mẹ yi wẹ mọ ẹsẹ. Wọ okhuo ne orhirhi ye owa. Hẹn? I miss period mwẹ. Wẹ? 2 weeks ọre wa ye na. U miss period wẹ, 2 weeks ọre na. Hẹn? U miss period wẹ? Who is responsible? A mu ẹko nọ. A i te nọ vbe wẹ. Lare, lare. Ẹ na miẹn wẹ, you are joking, some kind of. Ọna wa ẹ joke. You just better stop it. Wan, rhunmwuda, ọna ẹ wan ne ọ gia gbe ọmwa su. Wa hẹ wẹ vbọ? Wẹ tẹ mẹ na, mẹ mu ẹko nọ. Ah. Ọ dẹ ya gbe, ọ dẹ. Wẹ ne u do ya miẹn emwa mwẹ rhunmwuda ọ mu ẹko mẹ nẹ. Stop it! Stop it! Ọ mu ẹko mẹ nẹ. Stop it! Get out! Get out! Idiot! Get out! Jaja ni. Wa ku iwa ne wa gualọ nẹ, ne ọ mu uwa la owa. Fool. Wẹ gbe la wa, la wa, la wa. I no told you. I no told you wẹ ẹki na khuirodo, e police ọ ghi otọ ẹre. Mẹ ma khama uwẹ wẹ emwi ne a wẹ ne baba ghẹ họn, a kha rre baba na bu ẹre. Adesuwa, u miẹn emwi ne u ye gbe uẹ khian. Vbene I mu mwẹ obọ mu mwẹ owẹ sẹ, iyuẹ na gua wẹ eva ua, ma wa ghe wẹ ne u ya de yu wo, u de fi na. Ọyanmwẹ la wo. Ẹ dẹ ye mwẹ na gualọ mwẹ. Wa ya gualọ mwẹ ye ye. Rhunmwuda Adesuwa ọmọmọ. I lele lele ke nọ la khian. La wo wo, wa dẹ ye mwẹ na gualọ mwẹ ye ye. Adesuwa, emwi etẹn mwẹ ghi vbe sẹ ọna ye ye, emwi etẹn mwẹ ne ọ huan ruẹ na. I vbe ẹdẹ gbuẹ, I vbe muẹn. Owiẹ na khuẹ fio, ẹdẹ ghi vbe ke sa khuẹ. U wa rẹn emwi ne u ladian owa na rre ne u bu Osa rrọọ. Rhunmwuda ọmọ a viọ ọnrẹn ta gie ẹyẹ. A wa wua. Osa rrọọ khian do mu igho yọ uhunmwu. Ne evba sẹ evba, emwa na mẹ ghi na khama a wo wẹ mẹ ọmwa ẹkan. Vbene Osa rrọọ wa mu ẹko nẹ na nian, ugbẹn vbe ọ mu egbe wẹ iran rhie okhuo, ẹ ra rhie nẹ. Vbene uwẹ tobọ uwẹ vbe wẹ usẹ ne ọ mwẹ ọdọ nian, wẹ vbe mu egbe ne u ya rhan Osa rrọọ. Adesuwa, wẹ wa sẹtin ye ekhue wa mu ima vbe erha vbe yan na, wẹ wa ti wa gbe ekhue na wa yan na. Vbe evba ru? Uwẹ sẹ, ẹsẹ kpọnmwẹ wẹ. Aro ne ọvbokhan mwẹ wa kọnga. Sokpan ne ọ gha ma khuarha unu ne ọ ya guẹ ẹre. Wẹ, ovbi na khuẹ fio, ọkpokaro gha wa tu. Ẹre na kevbe a rhie da wo. Ne I ya khama iran nian, emwi ibiosa rrọọ, a te ghi iran ma rẹn ne iran ye, ne iran ke na. Vbene I wa dẹghe wẹ na, egbe hia wa giẹgiẹ. U wa ladian mwa na rre na, ne I do ru ẹmwẹ ne egbe wa baba na. Ladian wẹ egbe ya mwẹ ye ugbe vbe ọghe nẹ, ladian. Abua, abua. Tie mẹ vbe Osaro, wẹ ne ọ gha dee, ne ọ do wẹ ne ọ kẹre fo. Ọ mu ovbi mwẹ ne okhuo na ẹko. Ẹi na wẹ ne I gha dee ne I do nọ ẹn, ẹdẹ ne ọ do miẹn ẹgbẹ mwẹ, kevbe vbene ọ do ya mu igho ye uhunmwu ẹn. Ọ fo emwi ne I gualọ eba. Ao, epa, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wẹ ya ye uwẹ ẹmwata nọ. Epa, la dọe, dọe vbe ọ tama na wa mwẹ ni. Cool talk. Ẹ o, wẹ mẹ wẹ khian nọ ẹgbẹ ọta ni, Osaro ọghe ovbi ẹ, u khian nọ ọta. Ebuwa, ẹmwẹ na, ọsẹ mwẹ ni. Tie ne Osaro ni. Tie ẹre. Iya yu wa bẹ agbọn wọn. Ah, make it, what's new? Ah? Wo? Erha wẹ ne ọ ta ni amẹ. Musa, iya yu wo bia na. Ẹhẹn. Ọ khare wẹ u mu ẹko ne ovbi irẹn. Mẹ. Adesuwa, ẹmwata nọ wẹ Osaro gele mu ẹko nuẹn. Yẹn nọ, ẹ wọ mu ẹko mẹ. Iya yu wẹ mẹ ne ọ ta na. Papa, mi ma na ro wẹ tie ẹghẹ mẹ. How can I stoop so low? This 20, this 30 girl, this idiot. I live a corner. I'm a clap for crying out loud. How can I? What's wrong? Yan, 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 yan. Easy gha wẹ, wẹ graduate. Mister Graduate vbe ru taila. Wẹ rhie ewanniẹn ye ọta ne erha nọ wẹ. Wẹ tama wẹ. Wa gualọ unu, a mu bastard ye ọhun. A rhie market, a ma gbe ugbẹn wa ni. A vbe te bus driver. Okada la da ya bu wa ni. Just go there. Wẹ rre bastard, ma rẹn. Wẹ ni gbubi yọ. Ẹ wo da. O ghẹ u ta. Ne wẹ muẹn, u na ba te u ta na. Wẹ, I wẹ do khama wẹ. Vbene uwa ma na rere do wẹ ne ọ khẹke ne uwa ru vbọ. Ekene gbe wẹ sẹ kene u na mwẹ. I a ma wa vbene. Ẹ bọ, u gbe tete, u gbe tete, do nothing. Do nothing. Wẹ nọ gba. In fact, can take this rubbish. Ẹmwata. Sad. That's sad. Okay. Ọvbokhan ka wẹ ọ gha erriọ de, erriọ ma de, ne iran khuọnmwi. Ọ wa ma gbe yẹn wu, a i rhọ ta. Ọnise. Baba Japa. Osaro. Osaro. Ẹmwẹ ne ọ otọ na, ọ ye gẹdẹgbẹ. Iya yu wẹ iyare, erha ọmọ ni, ọ vbe mẹ nọkhua ẹre nọ. Iran ẹre ọ, iran sẹtin, iran sẹtin, ne uwa gu ima guan nian. U gha rẹn wẹ wẹ ọ na ọmọ ni rẹn ko, ne uwa gu ima guan. Amen. Ẹwẹ. Amen, yeye. Sokpan u gha zẹ ọse. Ya gha zẹ ọse. Ọnii ghi ma wẹ ọ na ẹko. Wẹ ne wa conclude ẹre na? Guy, July, te wa wẹ wọn sa yọ. Iye, emwi ne ya gbe wọn ni ya wọ ka wẹ ka. Ẹghẹ ọ na lovbiẹ ke u ma rẹn. Wẹ ọ yan ẹko ni, wẹ ọ na ẹko, wẹ nọ. Ọ sẹtin a imẹ, maybe ẹ ka sẹtin a imẹ. Osaro, ọ sẹtin a uwẹ, wa ghe ẹre sẹtin a uwẹ. Uwẹ si ọmọ ni Osaro. Guy, ẹ ti wa ma wẹ, ẹghẹ Obama vbe July na ke kuko tọkpa. A do miẹn wẹ rhunmwuda ọzuọ ne ima kọnyin nẹ na gbe uwẹ ni, ima kpe esu ni, a do miẹn rhunmwuda ọnii, I do lose July na. Ẹn, ọ ma vberriọ. Wẹ wa gu ima guan na, wẹ a ẹvbo na wẹ na. Wẹ na wẹ na wẹ. Emwi na ru is that, do wi ekpan nene ko. Ọ ti biẹ nọ vbe Uwẹ ra vbe iye vbe odọ ni. Then I no just only that. I ma na ne ọkpa vbe ya si wọn wa na wẹ, eri mu ẹko nọ, ma mu ẹko nọ, ma rhunmwuda, I ma nọ do mu ẹdọgbọdọgba nọ ye gue. Yo, bro, fa gun wẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na! Ẹmwẹ wẹ ta na! Wẹ hama wẹ, ovbi Ẹdo ta ẹre. Emwi irẹn wẹ, I gha wẹ da ọmwa, ọ gha balọ, I hia gue ne ọmwa vbe wẹ da mwẹ. I je wẹ emwi ta na. Okhuo ne u mu ẹko na, ne ọ ra rre owa erha vbe iye ne ọ ya biẹ vbe odọ, okhuo ne ma mu igho yọ mu. Ẹre uwẹ ye a? Di mẹ nọ, I gue o. U gha wẹ da mwẹ, okpia ya fiọ vbe ẹvbo. A i lo ekhu ghe, iwẹ okpia Osarọ, ọ gha ru iyuẹ ne ọ ghẹ bu uwa, okpia ghi mu ẹko nẹ. Uwẹ ne ọ do ta vbe guada, wẹ a kue. Ẹbuwa wa emwi dan. Ẹbuwa ya sẹtin yi vbe agbe iwẹn ni. Ẹ ya, ọ wẹ emwi ma ye egbe gie. Ẹ vbene agbe iwẹn ni. Ẹ ya gie ẹbuwa. Ẹbuwa wa emwi dan. Ẹghẹ ne uwẹ na lovbiẹ kẹ, wẹ ma ẹghẹ ẹbuwa wa emwi dan. Ighe rat nọ. Eba ghi rat vbe aro wẹ, Osarọ. Eba rat vbe aro wẹ. Wọe, vbene wa guan na, wa wẹ ne u ya mu egbe. Ne u khian ru, ma ya mu igho ye ovbi ọkhan nu. Baba. Owa erha vbe iye ma wa rrie na, wa ya mu egbe. Ne ima mu igho yọ ru. A gha mu igho yọ ru nẹ vbe ẹghẹ nẹ. Ọnii rhie ma wẹ ne ẹko mọ yan, baba. I mwẹ obọ vbọ, I ma kpa ma eva, ma nọ kẹ izi. Osarọ, oge mwẹ wa rrie mwẹ. Ẹ wọ yan mọ nẹ. Ẹ mọ yan ye, baba, ẹ mọ yan. De mọ mbe rọ ne uwa tama mwẹ. Ivbi owa khian lovbiẹ. Osarọ. Ọmọ na. Emwi na wẹ ne baba ghẹ họn. Akhare baba na ta. Ovọn sẹ ye o. Ne ọ gbe ihunmwu ẹse. Ta na vbe rhunmwu o. Ne okhuo vbe ẹzọ ma lodẹ. Ọsirọ, emwi ne mẹ miẹn vbe ma gberra wẹ, evbi biẹ guan ni. So, wẹ mwẹ ọkpa ne wẹ khian ta, wa lele iran khian. That's all. Mẹ lele iran khian. Wẹ ma mẹ lele iran khian, vbe ọnii mean wẹ mẹ gele kue ọnẹ wẹ ne ọ kha. Uma wẹ in that process, iran ti demand wẹ ne I do mu igho yọ. Mọ lele iran khian ne u ya sure aro okpia ne u khin. That's all. Ọ na wa vbe dọghe vberriọ ni. Bọlẹ vbe ọkpa rrie, you are settled down. Understand? Wa la iwinna ne egbe ọkhọe. Settle down with Juliana. Oye ẹmwata wa vbe ta na. Ọkpẹ ma nẹ uwẹ nẹ. So, dẹdẹ wa yẹn dẹ. Wa khuẹ. Iri rọkpa. Ọsẹ wa khian kọle. Wa ti vbe ma. Ale lo wa. Ọsẹ si ẹmí rẹ. What are friends for? Ere Blessing. Ye wo yọ gia rẹ vba e. Arowa. Ọmọ, arowa. Arowa. Ima rre do miẹn. Ọ ghi ẹmwata, ọ rhie te do wẹ ọmọ na, a gha ye obọ na fi ọmọ ni, a vbe ye obọ na vbe si ẹkẹ ni. Ẹ te ima rre do gbe ẹzọ. Ẹmwẹ ruẹn dia khẹ ruẹ ne ọ ma. Uwa ghi rre do bu ẹdẹ ne uwa khian mu igho ye ovbi mwẹ ne okhuo mua, de ne uwa ta, rhunmwuda ọnii ọkpa wa ẹmwẹ okaro ne uwa, ọnii wa rọnmwẹ ne uwa, ọ fo. Ọ ma wa sẹ ẹbọ ni, sokpan irinmwian ẹ ma wa rre ba ne u la ọnii ima yi. De irinmwian nọ khin, wẹ ovbi uwẹ miẹn kue ne emwi a ghi yọ mu ovbi mwẹ ne okhuo na ẹko. Dọmọ ra mwẹ ne erha lahọ, ẹ ne ima khian te si ẹn lahọ. Madam, madam. Gia owa rhie iwan yẹn mwẹ ye ọta ne nọ ẹre ni. Ẹ baba, ẹ gia sẹ, u lahọ, eni ya si ẹma na rre emwa, ima nọ, ima nọ, mẹ kẹ na do guan kẹ na. Ọ wẹ, a na ye owẹ botọ khiokhi, ovbi adebe rẹ vbe die rhie nẹ. I gha sẹtin gba ru mwẹ gha kpa ne ọ rrọọ ẹkun. Sokpan emiọkọ gha ghi wo nẹ, ẹghẹ nii, ẹ i ma uwa na gha viọ ọda nii. Zẹ vbene uwa bẹghe iyẹn keghi dọna, wa khin viọ. Lahọ, lahọ, lahọ. Wẹ mẹ mẹ zẹ na, ghẹ do wẹ te vbe. I sa mẹ emwi ne u guan. I wẹ ne uwa fọ nẹ. Osa nọ ga. Te ọ di mẹ u gẹ do mu okpẹn na yan uhunmwu yin mwa. Mommy. Ma, I ma se ba. Whereas ma ọkpa wa rre owa, ya vbe ye vbe kpa iwa, ya vbe kpa iwa, ya vbe kpa iwa. Ye, avbe iye ima hia ẹre. Ẹko na mu, ọ ma easy. Ẹghẹ iran wa ya mu ima, iran hia, iran wa sẹ na wa khuọnmwi. Erha iye mwẹ gele tama mwẹ, ọ wẹ okhuo gha rran mwẹ. Ọ wẹ emwi ne ọ kẹ, ọ khian rhie ọkan usun. Kọ. Ẹ o, ta ẹmwata ne uwa rẹn. Sokpan ọkpa nọ, Osas, Osas. I na mẹ ti biẹ ọmọ na sẹ otọ nẹ. Ah! Wẹ ne ghẹ rhie owa erha, a mẹ wẹ te ọ rhie owa iye ko da o, ọ wẹ te irẹn de emwa ne iran do rhie emwi ne ọ ghi. Emwa ne iran na khama ẹn wẹ, ọ wẹ iyọn yan ẹko, ọmọ na rhie ọghẹ. Osas ni kan. Ha! Iran wa ti wa rran o. Uwẹ vbe uwa tama uwẹ wẹ yẹn yan ọmọ na. Erriọ ghẹ. Ekhọe dan ọ wa gu. Ha! Ekhọe atosi ọ wa gu. Ẹmwẹ ne uwẹ talọ na kherhe nọ nẹ. Ẹmwẹ ne ọ wa sọ na, ne ọ sọ na, imẹ te unu wẹ wa ta. Imẹ ma ni mẹ tie ẹbọ nẹ, but ya make time ọghẹ nẹ. Tobọ iran mwẹ. Iran sẹtin siẹn wẹ ẹ wẹ yan mwẹ. Vbene ọ ye na, igho ne ima ya fẹ ku ekhọe kugbe, ne ima ya khian, ne ima bu iran, ne a ya rinmwian iran, ne a mu ẹzọ. Rhunmwuda, a i ru eghian ọmọ. Baba, a i ru eghian ọmọ. Wẹ ma rẹn, a i ru eghian ọmọ. Ọnii ma wẹ, that bastard mẹ accept wẹ mu ẹre. Ao, ọnii mẹ, ah. Ọ na khu emwi yi ne ọ ladian vbe unu ẹn na. Ha? Agbọn vbe rhirhi rẹn vbe uwẹ miẹn ọmọ ni. Rhunmwuda mwẹ rẹn emwi ne erha mẹ guan. Akhuẹ ma do ya rinmwian iran. Uwẹ ẹmwẹ ne I gu ẹe guan na. Lahọ vbe nọ miẹn lahọ. Wa ye lele mwẹ yo. A vbe dẹdẹ rinmwian vbe ọna. A khara mwẹ ye. Wẹ sẹ. Ya mu bọ ye, ya kue evba ni o, because emwi ne erha ya guan, ima like ẹre. Mama, o ye kene wa ye. Sira ni wa kue, ẹ vbe vọ kan. Wa vbe tama erha yan vbe vọ kan. Wa gualọ vbe uwa mẹ, a te uwa bẹghe. Ah, epa, wa te ka vbe mu aga ni ma nẹ ne ima ya tota. Agede nọ. Agede nọ. Emwi ne uwa mianmian ne uwa ma, ne ọ ma kọ uwa ya ru emwa na, ẹ wa dọlegbe a dede ufu. Ino wẹ. Epa, emwi ne ima rre ba wẹ, ima rre do wa dọlọ. Na kugbe mẹ ke na ru wẹ kpe ima wu wẹ, rhunmwuda ọmọ ne ọ rre otọ. Ọna yi mẹ khama uwa sẹ wẹ te uwa bibi. Vbene wa wu uwa na nian, wa kpa ye uwa mwẹ rre. Orhuan mwẹ wẹ khin nian. Ma ma mu egbe na rre, a ma wẹ ẹzọ ma mu rre. Lahọ ne u danmwẹ emwi ne ima ta. Lahọ. La wo wo madam. Lahọ. Ena bun gbe. Ọkpẹ na ke hẹn ẹgbọnọ na ghe ne uwẹ wa ta na. Ẹsẹ imẹ khian kpọnmwẹ uwa, wa wẹ ẹse. Ẹki ne uwa ho, ne uwa gu ovbi mwẹ do, wa du ẹre nẹ, wa wẹ ẹse, ẹse khian kpọnmwẹ uwa ẹre. Uwẹ ko, uwẹ kọ ọdafẹn. Wẹ si iran. Ohan ma mu uwa, orhirhi ma gbe ku uwa. Ohan gu uwa fi owẹ la, e compound mẹ. Ah, epa, wa na guan na na, mẹ te wẹ okpia wẹ hin, wa na guan na vbe ọmọmọ ẹ. Baba, a ti gha tama wẹ. A ti gha tama wẹ wẹ, ma sẹ na rre ma na yu rọ rọ rọ. Unu Osaro, u gba bẹbẹ a? Osaro, erha mẹ. La wo wo rhuan mwẹ lahọ. Ọmọmọ nọ ma emwi na ru lahọ. Wẹ nọ ne ọ ma nọ ye. Wẹ nọ ne ọ vbe ukhọrọ sẹ ti mu iye evba Jesu. Ohan ma mu. Ugbẹn a do wa do rhovbiẹ. Ugbẹn a do wa do rhovbiẹ mwẹ a. Wẹ ma wẹ ọmwa ne ọ wu ọma sẹ wẹ. Ebado! Ebado! Wọ, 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 wọ. Ọmọmọ wẹ nian. La wo wo rhuan, lahọ. La ọmọmọ nọ, lahọ. Uwẹ i ho wẹ kha imina uwẹ rascal. Baba, u gbe kẹkẹ, wẹ rọgba. la. Epa, ọkhọ, ọkhọ. La, la, ọkhọ, ọkhọ, la. Ọkhọ, ọkhọ. Odi! Odi! Ugbe baba! Epa, ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. Ọmọ ọmọ wẹ hian. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Ẹsẹ kpọn wa, wa wẹ sẹ. Ẹnẹ rẹ fo wa rẹ na. Ẹnẹ. Ọmọ ọmọ wẹ. Wa khian wo wa. Ọ vbe ba ẹko rhuan nọ. Osaro. Wa danmwehọ mwẹ nian. Ugbe ne ọ ma deghe wẹ ọ de vbe odaro, ẹ sẹtin ru ọmwa ro. Vbene a miẹn wẹ udu ẹre degbe, u ma họn ne u ru emwi ne ọ khẹke ruẹ zẹ vbe okpia. Emwa na gua, u wa rhie ẹghẹ mẹ nian. Rhunmwuda, ọba ẹguọba dia, da do wa ọ ye. Mẹ ka made up my mind, mẹ ya vbe kpa. Ẹkẹ rẹ ogodo fun ọna, mẹ gu ọmwa obọ, ya vbe kpa. Fine, fine, wa kpa nian, or else, wa kpa nian. Wa kpa nian re, ya kpa nian re nuẹn. Go for them. Sarah! Iye! Sarah! Wa bu mwẹ rre! Iye! Sarah! Sarah, iye nọ! Iye! Iye mwẹ o, brother! Brother, gu mwẹ muẹn o! Iye mwẹ o, Sarah! Sarah, no! Sarah, no, no! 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 Iye mwẹ o! Iye! Awa! Owẹ gua. Wa ghe ghe, ẹ ho ya mu. Wa rhie. Wa ghe ghe. Emwi ne ọ tare na. Emwi ne a dee. Wa mẹ mwẹ hẹ, Ivua. Ọ wu mẹ Osa. Ẹ ho dia mu, ẹ to we. Ovbi do, ọ mu okhuo na, vbe ọ lu ẹre ẹzọ, ẹzọ, ẹzọ. Ovbi mwẹ, tọ okhuo, wa gbe ẹgbẹ ẹzọ ra owẹ ne okpia. Baba, baba, ọ gu wẹ ọkpa ne ọ rẹn ẹzọ. Sokpan, ovbi mwẹ ni rhunmwuda a die emwa na na. Ọ mu ẹko ne ọkpa kpa, ọ mu irẹn rrie ọdọ, ne ọ mu iran rrie efu. De wa i lare, I ma rẹn gha mwẹ. Ẹ ho dia mu, ẹ to ghe. Evba nọ wa kede, okhuo nọ na ẹko, nọ sẹ a. Evba nọ wa kede. Ẹho, ọ wa keke wẹ la, a miẹn vbe ọkpa ne u la. Ọ ma rhie ọwu. Ọwu ne u ta miẹn miẹn gha ru. Ọghe okhuo na, uwa khian gualọ ẹko ne ọ ya ye, rhunmwuda ọlọghọmwa na, owẹ ne okpia. rhie obọ si. A gha gualọ ọmọ okhuo na biẹ ọkpa nẹ na, wa ya rinmwian. Ọmọ okhuo ẹzọ yẹn egbe rre. Ọna ma rrọọ, ọna ọkpa rrọọ na dee. Ẹho doghe! Awa, ẹ i gua mwẹ na. Mẹ a i ru ya sẹ uwa ra mwẹ ra. Ẹho doghe! Ọ ka ta ẹse rriọ wẹ, okhuo ne ọ na ẹko, ne ọ gu ẹre yi, evba nọ wa vbe. A ghi biẹ ghe, a ya gualọ ọkọ okhuo ni. Ovbi mwẹ, I gha rhie emwi ọkpa kan wa nọ. Ne u miẹn a rhie nẹ mwẹ, ne ọ ya vbiẹ. I dobọ gha si yo, odẹ gha mu. Asọn gha rre, wa rhie ne ọ miẹn a rhie, a khian. Epa vbe ya vbe hawa, a khian wẹ khe. Bọsi, ọ ma ya sẹ owa. Ẹ, o ya mu. Nene ovbi ẹvbo, nene ovbi ẹvbo ni baba la egbe vbe agbọn. Ọ yẹrẹ, wọ hin. Nene ovbi ẹvbo. Ọ yẹrẹ police rre a? Ọ ma te si ẹre na ra? Officer yẹn na. Epa dọmọ, mọ, Sergeant Austin. You are under arrest. Emwi ọkpa ne u rhirhi tama na na, a ya gu ẹ gu ẹzọ, wa sẹ court. Oh, officer, get him arrested. Ọna i gha bu wẹ, a bu wa bu wa ẹvbo ne uwa miẹn. Uwẹ wẹ rhunmwuda ẹmwẹ na, a na gu prison. Uwẹ rẹn sẹ vberriọ wẹ rhunmwuda ẹmwẹ na, ikun ni vbe na mu ni. Te iruẹ ne ọ gha ba ore nẹ, ẹ na ta na ghẹ ta. Sokpan, akpọnmwẹ Osanobua wẹ eke ne ima ke dee ọ gbae, ọ kue yọ, wẹ ne ima gha rhuan. Orhu ima nọ, irẹn kue yọ. Ọ kue yọ. Ya, I guẹ, ọ ghi mẹ fo otọ. Ọ kue yọ ni mẹ. Ọ wa kue, ọ wa kue. Baba, wẹ sẹ baba. Osanobua, wẹ sẹ baba, gẹ. Irẹn wa ya lele mwẹ. Ya, wa ya lele a rre. Vbe ọghe ovbi ẹre ne ọ rrọọ, ya miẹn ne imẹ ya yin. Wọ́n wẹ ọmọ vbe rrọọ nẹ. Ọmọ rrọọ nẹ, wa miẹn vbene ọmọ ni khọ wẹ. Ọkọ mwẹ. Iye wa ku wẹ ye otọ. Baba, wẹ vbe ọmọ. Isaki, kele toge. Iye wa yo. Ẹ o, baba. Wa yi ma yi si di to ma yi nọ de na. Ẹhẹn. Ọ wẹ gha wẹ nẹ, a do te ẹdẹ nẹ, a gha ru ne iran. Ẹ ne wa ma ta wẹ ọ kue yọ nẹ, a fiọ ma rọ. Ẹ wọle. A rere ya wẹ. A rere. Ẹ, igbe wẹ. Ẹ, ọ ye kiba. Ma, isu wẹ. Wẹ ni la wa nura. Yeah. Arowa. Anihin. Adesuwa, oye. Oye. Wa gualọ ọmwa na. Adesuwa. La wo wo gie mwẹ vbe iguẹ, la o. Gẹ, irẹn nẹ wẹ I rhie abe ruẹ. Irẹn nẹ wẹ I ru emwi ne ọ ma khẹke ni ru. A miẹn ọmwa na rinmwian nẹ kue. Saro, te imẹ yan, te I yan, emwi ọkpa rrọọ wẹ egbe rre agbọn na nia, wẹ egbe guẹ o. La wo wo la o. La o ya bọe, ye rhunmwuda ọmọ ya bọe, ọmọ rre evba nene ya bọe la. Ne I ya bọe, ya bọe rhunmwuda ọmọ. Danmwehọ emwi ne ọ si wẹ ta, lahọ. A miẹn ọmọ evba vbe ne u la ru. Sọrọ, u vbe gbe. U vbe gbe sọrọ. Baba yi o, a miẹn egbe o. Ma, ojú Ẹdo. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹe ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹe ikpia, a gha wẹ ne a khian kherhe, evba na na khian wọ. Emwi ne a wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba na ta. Ovọn sẹ ye o, ne ọ gbe ihunmwu ẹse, ta na vbe erhunmwu o, ne okhuo ghẹ zẹ ọmwa la odẹ, emwi ne a wẹ ne a rhulẹ o, ọ khian lọghọ kpu, emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹe ikpia o, a gha wẹ ne a rhulẹ rre. Ẹgbẹe ikpia, emwi gha fi ọmwa egbe gbe, ẹgbẹe ikpia o, evẹn dan vbe ude mwẹ dan.